Tamthuihaoranu thāphungda Avāramli, suffering imang hao. Varena khami yarkhui phungda ila zatfuka. Now, as we await the grand opening and the blessing ceremony, I would like to give the time to the proprietor to I would be speaking my own dialect. Atam kasāng kahaira, hithāda khangarān hi. Laga thāda, achākum pandemic wui eina, Bangalore wui eina ngavailaga, ini khuilaga shimlung pamlaga, ini hi khamachukli, inina kha khamachukli, business setup sākhavai yang, ikhalattawui talent, kala khangateiwui zanglaga, ipreivawui zanglaga, ini thāda mix and match sāyanglaga, thāda. At the final, the Food Caterer hi mathālāk eina darkar sālei. Arui makhalei lambing nei tarākha leida leiya. Kha level akhali kapam hi competitors sākhangarok hi, hina ringkasang khuirai. Chieina, thāda iniwui main kharing chi chila leihaowa. Kala, kakhaneli, program rānda khalei hili, nathum saikorana, atam, apam, ichāva kasā, horhailaga, latarāk tom khami vang ningshiya, kala, hili katom mida khaleiya, aming eina mahāngla, rāzangserda khalei saikorali, ini preigaharli ningkashi, kala masot khamila nathumli mida lei, kala ishina, thāda, ini niwui art of culinary, aja kateokha nathumli, thāda khila sākida leida lei, chi ringphālāk eina shaikhuimilu, chieina ngasoda, ithum atam kachida katom ngaroksa kaji hi hānglaga tamhaowa, ningshinaira. Psalms number 1, verses 1, 2, 3. Kathum hi pākhuihaina. Hili hithāda kapihaida lei. Makaphāwui tamkachitheili makazata, morei kasāwui TR Food. All the best. TR Food. All the best. All the best. TR Food. Thank you so much. Arui ithumna nganāsei, khon khamathā. Ningkhānina, lābaina yangli chiakha, ithumwui freedom mangli kahāng maningmana kha. Achākum eina haophoklaga COVID kathāwui problems la chungna rāzanghaowa ithum kharing khararli kachungkha sāsā chieina. Ngathum thāda lam sāpai, kachithāda shimkhur kachungkha kānkathuila samphang, kakhanang chot, kakhanang tarākha samphangda, ithum ningkhān sāpai alungli kharing thāda samphangthuirāhaina, chimang maningla, ithumwui aruila, ithumwui yur hi freedom movement na aruila makup sālākla leida lei, achālakha eina ithum mapharāranglakha awui thot eina hi ngatāngasakhaira. Kha ngatān ngatān masāsālala aremma sākahaina thāira, maramli phaningkha chi hāngkhavai makhalei thāira, chieina saikora chi phaninglaga, ana ningkhānda laa akha kapi chieina. Special sālāk eina achiva TR Food Caterers na ngarānmida khalei kashak kazā chi zākhuiserlaga ungmilu kaji hi TR Food Caterers wui eina request sāda lei. Ithum saikorana community wui eina lāngarummishinsa. Chu changra penlāk eina zāsa. Mai penlāk eina zāsa. Chu changra penlāk zāsa. Sumya, penlāk zāsa. Tongra penlāk zāsa. Ma, penlāk zāsa. Penlāk zāsa. Penlāk zāsa mai. Arui ina ngasopamda khalei hi amei Themrio ne, TR Foods Caterers wui proprietor ne. Chieina amei Themrioli rimeithuida congratulation hi hāngngaiye. Chieina amei Themrioli ina ngahānngai akhanava, nana khiwui ningrin haophok kala nawui specialty khi maleikhala kaji chi teomeikha mahāngpaira do. Ai, hāngmipaira. TR Food hi ina ningrin kahaka leilaga launch kasāne. Kajipava ishi Tangkhulwui context wui athishurda ara kharewui zatkhana hila kashimān tākhanar tarākha leipapamne. Chieina TR Food na matailāk eina khuirāki kajiva choices la tarākha zangda leiye, yang ithumwui Tangkhulwui kashak kazā ranu, or ithumwui ayarwui kashak kazā ranu, matailāk eina iwui speciality i Pan Asian wui chef akhane, kala Pan Asian kaji hiya ithumwui Southern Asia, thāda Indo-Malay, yang Chinese, chieina Japanese, Korean, kathāwui kashak kazā hi chili zangser kahaine. Chieina matailāk eina ina vāsāmeithui kaja i Chinese wui speciality la akha sāye. Kachikathāna ningkachāng athishurda sāsa jiakha, ithumwui haowui kashak kazā chili ithumna Chinese la ngarumpai, yang fusion sāda Indonesian wui kashak kazāla, or Korean, or Japanese, kathāwui kashak kazā hila ithumna ngarumlaga kasā tharan combination kachā athishurda hiwui shaikaphā ringkaphāla tarākha leipapamma. Chieina choices tarākha leida lei, catering hi ningrin lāk eina sāda khaleine, kachikathā mibingna apong aning anang thāda ngatei ngateida sāngai leiakha, nathumli iwui request ne, humble request, kala nathumli try la sāyanglu, nathumwui ringkaphā, kala nathumwui ningyāng khaung chi sāmi khavai. Thāda TRK Theatre hi haophoklaga nathum saikorali ningyāng ungkhangasak hi iwui service na, kala ina sāngaida khalei chi nathumna ningyāng khaung chi, chi iwui ringkaphāna. Chieina nathumna any function mikahai chili, any function nathumnala order sāmilu, kala nathumwui ningkachāng athishurda any parties, any congregation, ningkachāng athishurda sāmi khavai TR Food Caterer hina nathumli vaokhamranla sāmida lei, kala nathumna ningchānglāk eina, nathumna ningsanglāk eina machuklaga order la sāmilu, kala catering la khuimilu kaji hi ina TR Food wui akhava kasāda nathumli request kasāna, kala nathumli theikhangasakna. Ningshilāk haira. Cho, ningshira, maili ningshira.